Yongsla kichani nintani kok taisa sungna yang paimani. Tangnai salgisa sekango Tripura State BJP Vice President Bromgonangjuk Patalkina Jomatia je party ni norja gnai social media go viral mani. Kogrno tigi taisa boni bodol eba janjati mursa khainai rok salthamni bisingo mungsa reply roma yang hangke 10 din yagulo kheno joto janjati mursa song BJP yakani sengnai mani kogrno tigi nongle bahai sanai hambai jengto hingi butong ya simi siaba sama ya YouTube rogo WhatsApp rogo nugmani baji jeng sama no je naw phangsi siya ko skang si sara dunia rok patal kono no reject khlailah pu patal kena reject khlaijak pu jater jar poder pot news rogo nugmani bonon kisah sadaya bungkha ani sak sadaya angkha nangkhangke je BJP ni tuiphang tongnai rok jongbu BJP ni khaigo tuiphang tongnai rok posto babe chini patal kona no sagoi nor khangke chakamu kintu tabok je patal kona ni dol song boroksi masung pisigu je jora mana pisigu je saltha nerno jora rokha salthani bisingo jodi sinirok jono reply romali angke jong 10 din bisingo ongkarnai hi padal kona song masaka nungmani masana sang masak 10 din yagulo phiaba tak jora sungbu nailaini tongu na kendra sarkar sungde saurkha na arone state government sungde saurkha na saurya bono naimani kono tabuk podomto nugya kho ani banguino jongke grassroots ni borok jong je kobi samung tangnai kobina ruprai tangnai boni yang no chuma tangnai phiaba jong BJP go hamani chini nahar mu kaisa tonguje BJP go hagi phade jong chini hado phano phiok laimano borole national party ba katak bortoman borok sarkar ba jong wa sokmani kintu chini adura wa sokmani chini kono nangliya ani bangaina patal konna jamatia je tabau te kisang masane ko patal konna jamatia bo hake wa sokna je bo national party BJP bai thangoi wo hado phano mukto da khlaimano ebong chini bial tongmani botorno teisa de chung fill up khlaile mano hi wa somaro tongoi no bo BJP hab khana hi ang monema khai phiaba fil full ungjaliana en bangoi no bo sarkar no tabok jora roi tongkha je 10 din bisingo jodi se nirok jono jobab phero yakhe jong ongkhar nai unui samani akong no jong bahai no kobi kok no mo je chini patal konna jamatia jong BJP ni khai patal konna jamatia botini BJP no yakal roi onna jaga thangkangke patal konna ni loge bono chung thangnai jeng tani humla chung ora je naimani man yan ke chung BJP go tongoi kuno chini lab kurui ani je chini yogdang nai lama go na chung rupri thangani nangnai ani jotto Tripura ni jonojati tongnai BJP ro nang koigani mochubu jeng oro hai BJP hi tongoi kuni chini kuno man thai sok thai bu fill up nya jona sadharon no chung ma samosu kuno chakri pakri bu roi maya chini power sis ke chungor BJP go tongoi chini kuno lab kuri ani bangi jotto sara Tripura ni kongthai barano nang ko bong musu BJP yakarei jeng yakarei chini ageni himung chini hado phani himung go thangoi jotto no hilei bai jani unui ang gate ko thaisa
Mui to maha ba masa sinai 2018 go BJP sarkar Tripura go phaimani porai chini Rampodo Jomatia tei Atul Dev Burma Rampodo no songoi chief minister to bogani hunoi prochar khlaile mani a prochar gotei no borok tabok share jagi hai bung tongkha Atul to pura bat roi rojakha je chini ongthai bara rogno mukhyamantri smarona hi kokti samani bangaino Atul bo share jaglia tak Rampodo bo hasudu MLA hai ke jma tongsi getabok chini te khoroksa chini MP chai thang jak sar chini Revati Tripura bobu parliament de na boru saka angbo kisale chong sokmalia bobu china aro Bangladeshi Guzbetia kabangma hai tonga chungna bu phiok dihi thaisa thaini sama baina bobu norjakha getabok hai chini Patalkona no norani chempika o cheimani jaga no jong buchiga nangnai sara Tripura ni kungthai bararo buchiga nangnai je jungno wansa sarkar rok oroni Tripura state ni je wansa BJP songde khlai tongkha na kendro ni BJP de khlai tongkha jong palmalia peba jong khagjagui no ado pa khlai pelimani masa thimramro go masa Dasarath Dev Mukhyamantri sai matangka boni pore ka tak jara koi na Mukhyamantri samaya tabok chini Jishnu Sarnobu boto deputy chief minister si boni bono magani tomani Biplab Kumar Dev ni pore peba kintu bono rola yakhe Manik Shah na shirolai tani hamale u Tripura hago chini kungthai barano achok phang okra mane CM Mukhyamantri podoro siroya te chini Vishnu Sarno orani no rojakha baika mane botak Chhattisgarh si botabok arani Rajyapal Singh Mathungha getabok Tripura hago phaigoi boni rajnaitik pura boddo sing pelha botei rajnaitik khlaimalia tani hamle bo pot kotoros bono roi pura no boni lama mathak rola chini Mukhyamantri mangani je kono ngani phachi botei rajnaitik lain phachi botei khlaimalia 5 bosor ke bo ses botei ke khlaida ei kok thaisa chini Patalkona no 2023 kobangman ayang sakani blanu obo patal kaham ke butrodi kaham ke prochar khlaidi kaham ke borno pirdi tabo ninu serial khlai tong je kungthai barani first borino no chung CM kalangnai hi Tripura go mimbara wan soklai tongmano aro kobangma salkhi khlai gi orni mukung kolorok salkhi khlai gi bonobu produt ni hoite produt bayre khlai rogo je produt Patalkona no produt samani Patalkona no budronai niroksai pejangai butarodi bono but paikhan ke niroksai pejangai rogi sarogoi bono bukhi khlai na rakha ge bobu masalia ge tabok to je ye senior tangmani chini Jishnu Sar bono kubu Rajyapal sunagoi Nor paika getabok senior krita kanggobu tak sini Sar Vikas tribal welfare ni minister sanajak tong tak ni chini bono bu kelengkari chensai tongkha next bono bu tiklai rogoni barok chesta na philai moti hekemang sichung national party bai thangmani khlai jagui tongkha ke chung national party khlailia chinin ching BJP bosung khlailia BJP buyakar sinai de Patalkona de bo tama khlai NRC de hingi tong NRC ne tigi de chung yoklai mamano chung NRC ne tigi kana te waisa ya prisanai munai asa khlai tong asum ko bye